We have someone that will do the translation for Spanish for the story of Tisha B'Av. I'm gonna try. I don't have good internet, but I'm gonna try. Okay. So, let's start like this. We have the background before before going into the story of destruction. What we need to understand is that Am Israel was basically destroying itself. Tenemos que entender, antes de hablar de la destrucción, tenemos que entender que Am Israel se estaba destruyendo a sí mismo. And this is really starting from the beginning of Am Israel as a nation in the Chet of the Egel, in the golden calf. That was the beginning of that. Tenemos que entender que todo empezó del principio, desde la construcción del becerro de oro. Ese fue el principio de todo esto. And since then, there is the connection that Am Israel was following the ways of the other nations. That basically this is the big reason for the destruction of Am Israel. Y desde eso, el pueblo de Israel ha estado siguiendo las formas de ser y los caminos de las otras naciones. Entonces, desde ese entonces, Am Israel ha estado en un proceso de ir en declive. So, when Am Israel came into Eretz Israel, and they asked for a king to be like the other nations around them, king that will rule over them. Shmuel, the prophet, he told them, why you need a king? Why you want to be like the other nations? You have Hashem. Hashem is your king. Entonces, cuando Am Israel entró a la tierra de Israel, dijeron, pues necesitamos un rey. Entonces Shaul dijo, ¿por qué? ¿Por qué necesitan un rey? Ustedes no son como las otras naciones, ustedes tienen a Hashem. Shaul les dijo. And David HaMelech, that came after Shaul, he built he started the building of the first Beit HaMikdash. It was done really by Shlomo HaMelech, but all the plans for the first Beit HaMikdash and all the preparation for the building of Beit HaMikdash was done by David HaMelech. Y después de Shlomo HaMelech, que viene David HaMelech, que fue el que inició a construir el templo, pues ya se estaban haciendo planes antes para la construcción, pero David HaMelech fue el que inició realmente la construcción del templo. So the whole understanding of Am Israel that were fighting one against the other after the split of the kingdom, after Shlomo HaMelech passed away, it came to Yeravam ben Avad, and that was the beginning of falling down. That it started to be fights within Am Israel. Entonces, para entender después de Shlomo HaMelech que el reino de Israel se dividió en dos y empezaron a pelear unos con otros, después de esto se dividió en dos y Am Israel empezó una batalla entre sí. And we know that Yeravam ben Avad and other kings that came after him, they did a lot of idol worshipping, and it says in all the Torah is speaking about that from all of the sins, the one sin that Hashem is very jealous about, and it brings the judgments on Am Israel is the idol worshipping.
I'm Hello? sorry, Rabbi, I lost you. Okay. I say that Yeravam ben Avad that came after Shlomo HaMelech, he started to do idol worshipping publicly as a king, and also many other kings that came after him. They did a lot of idol worshipping, and we know that this is the one thing that brings the judgments of Hashem on Am Yisrael. Entonces, una de las características que empezaron con el rey Yerabam ben Avad y los reyes que vinieron después de él fue que empezaron a hacer idolatría en público, y sabemos que esto es una acción que despierta la cualidad de juicio de Hashem sobre nosotros. And this is basically the background. All of those kings that came one after another that did wrong and went away from the way of Hashem and the way of David HaMelech of serving Hashem, Bet HaMikdash. So this is the background of the destruction. Entonces, estas acciones de desviarse de los caminos de Hashem, de los caminos que se habían empezado con David HaMelech, esto es lo que genera el contexto para la destrucción de los templos. And the prophet that he is considered to be the prophet of the destruction is Yirmiyahu. Yirmiyahu, the prophet, he was born to be the prophet that will predict the destruction of Yerushalayim and Am Yisrael. Y el profeta que nació con la meta o con el objetivo, o con la tarea de anunciar la destrucción de Jerusalén y el pueblo de Israel fue el profeta Jeremías. So through that time that Hashem is telling Yirmiyahu to go and give a rebuke to Am Yisrael, Yirmiyahu knew that Am Yisrael will not receive the rebuke, and he was complaining to Hashem, why you send me to give them the rebuke? They will kill me. They killed other prophets that gave them a rebuke. They don't want to listen. But Hashem told him, no, you have to go, you have to tell them what they're doing is wrong. Mientras Hashem le decía al profeta Jeremías que reprochara al pueblo de Israel, él sabía que el pueblo de Israel no iba a recibir este reproche y no iba a cambiar, y le reclamaba a Hashem que por qué lo mandaba, y sabía que no iban a recibir el reproche. Hashem le dijo, no importa, de cualquier forma tienes que ir y dar el reproche. And this is the whole book of Yirmiyahu is giving us all the description in details of what happened there, the whole story and the prophecies of Yirmiyahu, and how they refused to all the nation there, they were refusing to listen to him. They didn't want to accept the rebuke. Y de esto se trata todo el libro del profeta Yirmiyahu, donde viene escrito todos los reproches que hizo el profeta al pueblo y cómo el pueblo no los recibió ni cambió. So Yirmiyahu Navi, in the time that he saw the destruction, he saw how Am Yisrael is going to exile, so he was standing and saying eulogy on Am Yisrael. And the eulogy of Yirmiyahu is the Megillah of Eicha. Entonces, cuando el profeta vio que el pueblo no estaba atendiendo a su reproche y vio en profecía que el pueblo iba a ser destruido, empezó a dar un discurso de luto, y este discurso de luto es lo que leemos en Eicha. And that's basically the big center of Tisha B'Av is to see what happened there, to see what was the reason, what was the result, the fact that there was rebuke, there was warnings, and we didn't listen, we didn't correct our ways, and we were refusing to listen to the truth. We were ignoring the truth. This is a very, very core point with the understanding of the destruction.
Y explica el rabino que el núcleo y el objetivo principal, o de los objetivos principales para Tisha B'Av, es retomar ese reproche que en algún momento se negó, aplicarlo a nuestras vidas y hacer como entrar en conciencia de todo lo que viene escrito en el libro del profeta, en el libro de Lamentaciones. So the destruction of the first temple, that Yirmiyahu was there as a witness for that, that was done by Nebuchadnezzar, the king of Babylon, of Babel. Entonces, la profecía que hizo Yirmiyahu se cumplió con el rey Nabucodonosor. And the king that was the king of Am Israel when that happened was Chizkiyahu. That he was one of the most righteous kings that Am Israel had. Y el rey que estaba en el poder mientras esto sucedía era el rey Chizkiyahu, que fue uno de los reyes más rectos que ha tenido el Am Israel. And we know that it says in the Gemara that Hashem wanted to make Nebuchadnezzar to be Gog and Magog, and to make Chizkiyahu to be Mashiach. Sabemos que Hashem quería que Nabucodonosor se convirtiera en Gog y Magog y que el rey Chizkiyahu se convirtiera en Mashiach. So it means that when Nebuchadnezzar came to fight over Yerushalayim, this is the what we know of the whole prophecies of Mashiach, that the king of all of the whole world, because Nebuchadnezzar in his time he was the king of the whole world, the known world of then, and he came to fight over Yerushalayim with all of the nations that were slaves to him. He brought all of them. So it was basically all of the world coming to fight over Yerushalayim. Entonces vemos que cuando entró Nabucodonosor a atacar a Israel, era el rey del mundo, como en la profecía del Mashiach que estamos esperando, es que va a venir un rey de todo el mundo. Asimismo era Nabucodonosor, que en ese entonces era el rey del mundo conocido y vino con todo su ejército. Entonces dice que es como que todo el mundo se volcó en contra de Jerusalén. And within the story of the destruction, that we see through the Tanakh, if you read the stories about Chizkiyahu and Yeshayahu that were also in the same generation, you see how many miracles they had and how much Hashgacha Pratit and how much, in one hand, there was so much positive, so much potential, and in the other hand, because of the jealousy and the Avodah Zarah and all the other things, so it ruined that potential, and instead of redemption, it got to be the destruction. Entonces vemos que en la época del rey Chizkiyahu era una época, por un lado, que era muy positiva, donde se vivió muchos milagros, mucha Hashgacha Pratit, se traduce como supervisión divina específica. Vemos que era un momento con mucho potencial de ser el momento de la redención, pero por la idolatría y los celos que hubo en ese entonces, ese momento de potencial máximo de redención se convirtió en un momento de destrucción. And this is something that we see that the Torah is talking about, that it says Vayishman Yeshurun Vayiv'at, that there is a danger, Chas v'Shalom, that when Am Israel have a lot of luxury, a lot of wealth, so Chas v'Shalom, there is a possibility of to kick, Ishman Yeshurun Vayiv'at, to get fed and to kick. And what does it mean to kick? To kick in the Torah, to kick the connection with Hashem, to turn back to Hashem, and that what happened. Entonces dice el rabino que cuando Am Israel entra como está escrito, que cuando Am Israel entra en una etapa, en un lapso de tiempo de riqueza,
material. Dice que es como que engorda y patea, Haz Shalom, que puede pasar de que cuando Israel es muy rico en material y tiene poder y todo, tiene el peligro de Haz Shalom patear la Torah y darle la espalda a Hashem. So when we are looking on all of those stories, and we see the similarity between what happened then and what is happening today in our generation, we have to shiver. We have to let it penetrate to our heart, to take it very, very seriously. Entonces, cuando vemos lo que está pasando en nuestra generación, tenemos que concientizarnos y tenemos que dejar que nos cale los huesos, como decimos en México, que nos entre completamente para poder hacer Teshuvah completa. And this is what Chazal is telling us about the destruction of the first temple, that all the three severe sins that we know that Yereg Val Yavor, generally, if somebody needs to break a certain halacha, a certain part of the Torah, to be able to continue to live, is allowed. But there is three sins that are the most severe sins, that it is worth it to die for them, which is idol worshipping, idolatry, cohabitation, and killing. And all of those three great sins, it was unfortunately within Am Israel in this time before the destruction of the first temple. Entonces, en esa época sabemos que los mandamientos que pone la Torah dice que por ellos vivirás o por ella vivirás. Esto significa que uno no tiene la capacidad de dar su vida, no tiene permitido más bien dar su vida por los mandamientos. Sin embargo, hay tres en los que no estamos permitidos, sino que estamos obligados a dar la vida. Y esos tres son la idolatría, relaciones prohibidas como adulterio, incesto y asesinar. Si la persona Haz Shalom se encuentra en una de estas situaciones, tiene que no hacer eso aunque le quiten la vida, Haz Shalom. Y lamentablemente estos tres pecados eran acciones muy comunes en esa época de Am Israel. And about the Avodah Zarah, so I spoke a little bit that there was great kings that were very, very powerful, and they were giving a bad example of doing Avodah Zarah publicly, and also the Gilui Arayot, the cohabitation that there was. So the Gemara is giving us a few examples of things that were like happening that it was not sniut, that it says that because of those things it was another reason of the destruction. Entonces, así como ya nos explicó el rabino algunos de los actos de la idolatría en público que hacían los reyes, asimismo la Gemara trae varios ejemplos de acciones de relaciones prohibidas que se cometieron en esa época que eventualmente trajeron la destrucción del templo. So I want to read a few points about it from the Gemara, that you see how much of the same things, unfortunately, we have today. Y el rabino nos va a leer algunos puntos directamente a la Gemara para hacernos ver que cuánta similitud hay con la generación de hoy en día. So the pasuk in Yeshayahu says, "Vayomer Hashem yan ki gavru bnot Zion, vatelechna natuyot garon, meshekrot einayim aloch vetafof, telechna uberaglein te'echasna." So first of all, literally the translation before the drashot of the Chazal is that Hashem says, because the daughters of Zion were going high, and they were tilting their neck and lying in their eyes, and they go and with noise, walking with noise, and with their feet they making anger.
Entonces, el versículo del que habla la Gemara es en Isaías, donde habla que las hijas de Sión iban, lo voy a parafrasear porque no me acuerdo exactamente las palabras, pero es de que las hijas de Sión iban con los cuellos levantados, con los pies llenos de ira, como se asemeja como una actitud no de recato. So the Gemara is explaining what does it mean Gavhu bnot Zion, that the daughters of Zion were putting themselves high. So the Gemara is saying that they will go one that is higher next to a girl that is very short, that to attract more attention to the one that is higher. So we see that point of attracting attention for that the girls were trying to get the attention of the boys. Entonces, la primera parte que habla la Gemara es del versículo de ahí mismo que dice que las hijas de Sión se estaban poniendo más altas. Explica la Gemara a qué se refiere con que se estaban poniendo más altas. Dice que se estaban poniendo, las mujeres que eran más altas que las que eran más bajitas, se ponían junto a ellas para llamar más la atención. O sea, como que a propósito veían una chaparrita y se ponían junto a ella para llamar más la atención de otras personas, de los hombres en este caso. And Netuyot Garon and Meshakot Anaim is like to put the chin up to that everybody will see their neck, and with the eyes to put a lot of blue color on the eyes to attract attention. Y cuando dice que alzaban como el mentón, como que levantaban la cara y los ojos, dice que es igual para que la gente viera el cuello de ellas y se pintaban los ojos de azul, bueno, las sombras esas que usan las mujeres de azul, para llamar la atención. Aloch ve'tafov telechna, that they would walk in short steps that are making noise, that people will look on them. Respecto al caminado, dice que caminaban en pasos cortos para hacer ruido con los pies, para llamar la atención y que la gente volteara a verlas. And Ragleen Techasna, so the Gemara says that they would put perfumes in their shoes, and then when they will get close to boys, they will kick on the ground, and then the perfume will go out from the shoes, and they will fill the boys with Yetzer Hara. Entonces también dice que de los zapatos, que ponían perfume en los zapatos, y pegaban al piso, despedían el olor del perfume y para despertar el Yetzer Hara de los hombres. So we see that those things of attracting attention for not tzniut is something that whatever, we don't know exactly what was the reality in their times, but we know that the reality in our generation, how severe it is, and how much there is all kinds of people that they're looking for to find new things that will attract more attention, and it's like a competition of who will attract more attention. And we see that this is one of the reasons of the destruction. So this is one of the points that we need to really take it seriously and to do tikkun for that, to find the point of tzniut in our heart, and from the point of the tzniut within the heart, so we can bring it out and be with the tzniut outside. Pero explica el rabino que realmente no podemos saber cuál era la realidad de esa generación. Sin embargo, lo que sí sabemos es lo que está pasando en esta generación, que vemos que es como una competencia de a ver quién llama más la atención, que se buscan siempre, están saliendo constantemente nuevos productos para llamar más la atención. Es como una carrera constante a ver quién llama más la atención realmente. Entonces, dice el rabino que tenemos que hacer un tikkun con esto, por esto, y encontrar un punto de recato en nuestro corazón, basarnos en eso y lograr hacer un tikkun para esto, porque vemos que justo esta actitud fue una de las causas que trajo la destrucción en aquella generación. And the last one, Shfichut Damim, so in their generations, it was very, very normal to kill one another, and there was wars and wars and wars that people will kill thousands and millions of people
in those wars. Today, the killing is not so much physical killing, but many times, unfortunately, there is killing that is by embarrassing one another. Embarrassing someone in public is considered to be like killing, and making someone to take someone of his money to cause him to be poor. This is also a way of killing, according to Hazal. So when we are thinking about killing, so someone can say, I wouldn't dare to kill anyone, but we think about the physical killing, but it's not only physical. Entonces dice el rabino que en esta generación era muy común que la gente se matara, se mataban con sus guerras miles, millones de personas. Sin embargo, dice el rabino que en nuestra generación no es tanto que matar físicamente, la gente puede decir, no, yo jamás me atrevería a matar a alguien. Sin embargo, que hoy en día se asemeja a matar, avergonzar a la gente en público. Entonces, hoy es muy común que la gente avergüence a otros en público, y Hazal explica, los rabinos, los sabios explican que avergonzar a alguien en público se considera como matar. And there is another point that says they asked Ben Azai, that was one of the greatest Tanaim, and they asked him, tell us something from the scroll of Eicha. And the one thing that he told them, he said, Lo galu Israel ad shekafru biyichido shel olam. That with all of those sins, what was the peak? What was the point that made the exile? That they denied the unity of Hashem. They denied the oneness of Hashem. Entonces dice la Gemara que le preguntaron a Ben Azai, que fue uno de los más grandes Tanaim, que les dijera algo de Eicha, del libro de Eicha. Entonces él les dijo que el punto más alto, o la razón más importante, o podemos decir lo principal, la cumbre de lo cual causó el exilio, fue que la gente dejó de creer en Hashem Echad. Ya, como que le quitaron la unidad, no que le quitaron, ¿verdad? Pero en sus mentes dejaron de sentir esa unidad, esa unicidad de Hashem. So, from all of the tikkunim, all of the different points that we need to take. So, for me, this is really the core of everything. When we have when we have in our heart, in our mind, and our neshama, the connection to Hashem, the unity of Hashem, so all of the other things will be the results. This is the reason of everything. Entonces dice el rabino que él está, es como su slogan, por decirlo así, que este es el núcleo de todo, perder el concepto de unicidad de Hashem, y todo, ya una vez que se perdió ese concepto de unicidad, desemboca en cualquier otra cosa que negativa, pero que debemos enfocarnos en hacer tikkun en este núcleo de la unicidad de Hashem. And also this is the real understanding of what is the biggest loss that we lost in the destruction of Bet HaMikdash. Y esto también es el entendimiento de la mayor pérdida que tuvimos cuando se destruyó el Bet HaMikdash. So there is all of many things that Chazal is teaching us about what was the result of the destruction of Bet HaMikdash, that there was everything lost the taste, the fruit store lost the taste, everything became to be very, very low. But from all of those things, the biggest thing is that there's no place of revelation of Hashem like Bet HaMikdash. Entonces, dice el rabino que explican los sabios que cuando el Bet HaMikdash se destruyó, todo el mundo bajó de nivel, es decir, que la comida perdió sabor, todo se fue para abajo, pero de todas esas cosas que se perdieron cuando se destruyó el templo, lo más doloroso, lo más importante que se perdió fue que ya no hay un lugar de revelación de Hashem, donde Hashem se pueda revelar de una manera más tangible. And when
Beit HaMikdash was built, when someone wanted to strengthen his heart in the faith of Hashem, Jewish, not Jewish, from the whole world, everybody that come to Beit HaMikdash, they would able to see and recognize the kingdom of Hashem. They saw the miracles, revealed miracles, and that's the reason that there was many kings that came, and they didn't destroy Beit HaMikdash, because even though they came to fight with Yerushalayim, but they saw the holiness of Beit HaMikdash, they didn't want to destroy it. Entonces dice el reino que el templo era un lugar donde para la gente podía conectar con Hashem, donde la gente podía ver a Hashem revelado, no importa si eran judíos o no judíos, toda la gente que iba veía a Hashem claramente y era muy tangible el reinado de Hashem sobre la creación, y a tal grado que hubo muchos reyes que conquistaron en diferentes épocas de la historia a Israel, y ellos eran conscientes de la gran santidad que había en el Beit HaMikdash, que no lo querían destruir. And because all of the fights that I was speaking before, all of those fights, it made that the revelation will disappear. Instead of revelation, there was a hiddency, because by the sins and by all of the fights, it made it that it will go down. Entonces, con todas estas peleas, estos pecados de los que ya mencionó el rabino, en lugar de hacer un lugar de revelación completa, se volvió en un lugar de ocultamiento. ילדים, בבקשה, חמודים צדיקים. בבקשה, אני עושה פה שיעור עכשיו. בבקשה. תודה. שחקו במקום אחר, טוב? תודה. תודה, חמודים. So, okay, so I wanted to speak a little bit about the kinot. So I cannot. There's so many kinot, but before I'm going to speak about the kinot, I want to say the source of the majority of the kinot that was written by Rabbi Elazar Kalir. I want to explain a little bit background about him. Rabino quiere hablar un poco sobre las kinot, que son muchísimas, pero también quiere hablar, la fuente de ellas fueron escritas por un Rab Elazar Agamir, y también quiere hablar un poquito de ese contexto. So if you look on the book of the kinot, the majority of the kinot was written by him, and it is a little bit it's a little bit a point of argument, who was he, but the majority of the opinions say that Rabbi Elazar Kalir is really Rabbi Elazar, the son of Rabbi Shimon Bar Yochai. Entonces, si uno abre el libro de las Kinot, puede darse cuenta que la mayoría de las Kinot fueron escritas por él, y su identidad es debate entre las autoridades rabínicas. Sin embargo, la mayoría opinan que Rabbi Elazar se refiere a Rabbi Elazar, el hijo de Rabbi Shimon Bar Yochai. So we know that Rabbi Akiva, that was the rabbi of Rabbi Shimon Bar Yochai, he was one of those tzaddikim that were killed by the Romans, and also Rabbi Shimon Bar Yochai, when he was running away and he was hiding in the cave, he was running because of the Romans that were in that time, they were controlling Israel, Eretz Israel. Entonces vemos que Rabbi Akiva era el rabino de Rabbi Shimon Bar Yochai, y que a Rabbi Akiva lo mataron los romanos, y el mismo Rabbi Shimon Bar Yochai estaba huyendo y por eso se escondió en la cueva de los romanos. Entonces vemos que los romanos eran los que tenían el control de Am Israel y de la tierra de Israel en ese entonces. And we see in many places in the Gemara, in the Zohar, the greatness of Rabbi Elazar, the son of Rabbi Shimon Bar Yochai, that he was one of the greatest tzaddikim that Am Israel had. That Rabbi Shimon says that he and his son were able to get rid of all of the judgment if they wanted. They could have turned all the judgment to be mercy.
Entonces vemos que a lo largo de la Gemara y del Zohar, se explica la grandeza de Rabbi Elazar, que ha sido uno de los más grandes rabinos que ha tenido Am Israel. Incluso el mismo Rabbi Shimon Bar Yochai, que era el papá de Rabbi Elazar, decía que él, Rabbi Shimon Bar Yochai, y su hijo Rabbi Elazar eran capaces de acabar con toda la cualidad de juicio en el mundo, solo ellos dos solos, si So quisieran. because we understand the greatness of Rabbi Elazar Kalir, we call him a Kalir because when he was writing his poetry. And by the way, it's not only the Kinot, also there is many prayers that we say in the Siddur that was written by Rabbi Elazar. So for his poetry, we call him Rabbi Elazar Kalir. That is like the Rabbi Elazar, the poet. Entonces se le llama a Kalir por todos sus poemas, que no solamente están en la Kinot, sino se encuentran en varios diferentes lugares. Y se le llama a Kalir así como es, como en español se traduciría como Rabbi Eleazar, el poeta. And because he was in such a high spiritual level, so the poems that he wrote, all the prayers that he wrote, the Kinot and everything, it is so deep that even in his time, and how much more so in our time, it is very hard to really understand the secrets that he was hiding there. Era un rabino tan elevado, tenía un nivel tan alto que todos los secretos que esconden sus poemas eran muy difíciles de ser entendidos en esa generación y cuánto más en nuestra generación. And this is the reason that even though in all of the generation, not only in our generation, all of the generations, people were complaining that they cannot relate to the Kinot and it is too hard language and why we have to say that so many Kinot. But all the rabbis, they were afraid to say anything and to cancel this custom because we see that there's so much depth and there's so much secrets there. So no one is there to say not to say the Kinot in Tisha B'Av. Entonces vemos que a lo largo de las generaciones la gente por la dificultad y la profundidad de estas Kinot, la gente se quejaba de que por qué tenían que recitar tantas Kinot que eran tan complejas, tan complicadas y que ni siquiera no sentían que se conectaban con ellas mismas. Entonces los rabinos nunca se sintieron la autoridad ni se atrevieron a cancelar esta tradición de no recitar las Kinot, ya que saben a pesar de que no entienden todo, pero lo que sí saben es la profundidad y la importancia de los secretos escondidos en estas Kinot. Por lo mismo, no quitaron la tradición de recitar las Kinot. And it is a very hard contradiction of what is the right thing to do, because to read it without understanding, so you cannot relate, and you want to have feelings. And to have the feeling, so you have to read something that you understand, but then you're losing that quality, you're losing that Ruach HaKodesh that Rabbi Elazar had. So it is very hard to find the balance, what to do about the saying the Kinot, how much you say. Entonces dice el rabino que lo que se hace hoy en día es tema de disputa, ya que por un lado, si dices quiero leerlas aunque no entienda lo que dicen, se pierde el sentido de que no conectas y no despiertas esa parte emocional que es bueno despertar en estos tiempos. Y por el otro lado, no se va a entender, si no las recitas vas a perder todo el Ruach HaKodesh y la intención que puso Rabbi Elazar sobre las mismas, aunque no se entendía lo que dice. Entonces es un tema complicado saber el balance, saber si se hacen todas, si se hacen algunas, cuáles se hacen, si se entienden o no se entienden. So I cannot really go through the Kinot and explain them, but I'm taking one Kina that is not only Kina, it is also a certain explanation about the destruction. That except of the destruction of the building of Beit HaMikdash, there was destruction of the Torah world that was in that time. Pues el rabino no puede ir una por una de todas las Kinot,
pero va a hablar de una en específico, una quina que habla de la destrucción, no solamente se refiere a la destrucción del Bet HaMikdash, sino a la destrucción del mundo de Torah que sucedió en ese entonces. So that the kina that I decided to take is called Arze Levanon. It starts Arze Levanon, Adirei Torah. That is talking about like the Arze Levanon is like the highest trees, the biggest trees that it was also physically. Those trees is the trees that Shlomo Melech was using to build Bet HaMikdash. So, but we're using that as a parable to describe the greatness of 10 rabbis that were killed by the Romans. Entonces, la quina que seleccionó el rabino para hablar de ella es una que se titula Arbe Lebanón, que se traduce como los árboles grandes del Líbano, que hacen alusión a los árboles que usó Shlomo HaMelech para construir el primer templo, pero también en un sentido un poco más profundo hace alusión a los 10 rabinos que fueron asesinados por el Imperio Romano. And it says in the Gemara that those 10 great tzaddikim is called Aseret Harugei Malchut. The 10 greatest rabbis that were killed by the Romans, that they had the ability, they knew what happens, they knew what's the reason, and they had such a great Ruach HaKodesh, they were able to hear what's happening in heavens. Pues dice la Gemara que estos 10 rabinos eran los 10 rabinos más grandes de Am Israel y que tenían tan alto el nivel que ellos podían escuchar y sabían lo que estaba pasando simultáneamente en el cielo. And it says that one of them, Rabbi Ishmael Kohen Gadol, he did Aliyat Neshama in his greatest ability of meditation. He was able to go up to the highest realms, and he was able to listen. And he said that the decree that for that decree they're gonna be killed, those 10 rabbis, is to give atonement for the sin of the 10 brothers of Yosef. Entonces, uno de estos rabinos, Rabbi Ismael, logró por su nivel tan alto hacer Aliyat Neshama, que significa elevación del alma en meditación. Entonces, metafóricamente subió al cielo y escuchó que este decreto que había caído sobre él y los otros 9 rabinos, estos 10 rabinos, de que iban a morir, era para traer corrección al pecado de los hermanos con Yosef. And when they heard this, they said, it is worth it for us to be killed on Kiddush Hashem. We are ready to accept on ourselves to die on Kiddush Hashem, to bring this tikkun, to bring this atonement for the sin of the brothers of Yosef. Entonces, cuando ellos entraron de este decreto, dijeron que valía la pena, que estaban dispuestos y que querían morir para traer, y que estaban dispuestos a morir para traer esta corrección al pecado de los hermanos de Yosef. So I'm gonna tell you about each one of those great rabbis with the help of Hashem. The first one of them is Rabban Shimon ben Gamliel. Entonces nos va a decir de los 10 rabinos. El primero es Rabban Shimon ben Gamaliel. That he was Nasi. He was one of the Nasiim of Am Yisrael. He was descendant of Hillel HaZaken. So Hillel HaZaken had a son that he was called Shimon, and afterwards there was Gamliel HaZaken, and then there was Rabban Shimon ben Gamliel. That he was like a 4th generation from Hillel HaZaken. Entonces, Rabbi Shimon ben Gamaliel, él fue uno de los Nasi, que Nasi se traduce como príncipe de Am Israel, y él venía de la descendencia de Hillel. Era la 4ª generación para Hillel. So it says that in Avot Rabbi Natan, it says that when they captured Rabban Shimon ben Gamliel and Rabbi Ishmael Kohen Gadol,
So they were asking the Roman soldier that found them. He said, I am Kohen, a son of Kohen, and I'm greater, so kill me first. And the other said, no, I am a president of Am Israel, so kill me first. Because they had so much love between them, there was such a high level that they each one wanted to be the first one to give his life for the sanctity of Hashem, and not to have his friend to be the first one. Entonces, está escrito que cuando capturaron a Rabbi Shimon Cohen Gadol, no, Rabbi Ishmael Cohen Gadol y a Rabban Shimon ben Gamaliel, cuando los capturaron los romanos, la actitud que ellos presentaron era de que Rabbi Ishmael Cohen Gadol dijo, mátenme a mí primero porque yo soy sacerdote, hijo de sacerdote, eso es lo más importante, mátenme a mí. Y por otro lado, Rabban Shimon ben Gamaliel dijo, no, nací, también se traduce como presidente, entonces dijo, no, yo soy presidente, hijo de presidente, nieto de presidente, tataranieto de presidente, eso es más importante, mátenme a mí. Entonces, el rabino explicaba que aquí se veía el entendimiento que tenían y que querían morir ellos antes de su compañero, y también entendían el valor que iba a traer, o el significado que iba a traer sus muertes, que estaban dispuestos inclusive a casi rogar para que lo hicieran. So the Kina of Arzel Lebanon says that when they got the decree on Rabban Shimon ben Gamliel to be the first one, he gave his neck, he opened his neck to be killed, and the Roman soldier cut his head off, and when his head was rolling, so there was they took his head, and he put his head in front of his head, and he said that the mouth, he said, I will read the words. He put his eyes on top of his eyes and his mouth on top of his mouth, because they had such a love from the Torah that they were learning together. And yeah. Entonces, cuando se dio el decreto de que Rabban Shimon ben Gamaliel iba a ser el primero en morir, él, cuando se enteró de lo único que hizo fue alzar su cabeza para mostrar su cuello. El soldado romano, quien no haya sido los romanos, lo degolló. Y explica también ahí la quina que cuando su cabeza iba rodando, cayó de tal forma que al final me parece que fueron las dos. Whose face was it? Like the face of the two rabbis end up like matching together, or the Rabbi Ishmael that was there, and he wanted to be killed first, so he took the head of Rabban Shimon ben Gamliel and he put it on top of his head, because he loved him so much and they were so connected. Entonces, que cuando ya habían degollado a Rabban Shimon ben Gamaliel, Rabbi Ishmael Cohen Gadol tomó la cabeza de Rabban Shimon ben Gamaliel y la puso frente a él, de tal forma como los ojos frente a los ojos, la boca frente a la boca, denotando el gran amor que tenían entre ellos dos. And then right afterwards they killed Rabbi Ishmael Cohen Gadol. And Rabbi Ishmael Cohen Gadol, there is a whole book of the ancient Kabbalah. It's called Pirkei Chalot of Rabbi Ishmael, that is like a diary of his meditations, the revelations that he had in his meditations, that he was speaking with angels. And he was really except of the fact that he was Kohen Gadol, and he was one of the greatest Tanaim in that aspect of those that had visions and revelations. He was one of the top individuals that we had in the history of Am Israel. Entonces, después de este acto, mataron también a Rabbi Ishmael Cohen Gadol, y cuenta el rabino que, aparte de ser Cohen y de ser el Cohen Gadol, el sumo sacerdote, y ser uno de los Tanaim más grandes, hay un libro muy antiguo que se llama Pirkei Chalot, que es como un diario que escribió Rabbi Shimon Cohen Gadol de sus meditaciones.
Entonces el rabino dice que ha sido él uno de los rabinos, de los seres más sobresalientes que ha tenido todo el pueblo de Israel en la historia. So it says that that Rabbi Ishmael Cohen Gadol, he was very, very beautiful. He had a beautiful face. So the daughter of the Roman ruler that was there, she wanted to keep the face of Ishmael Cohen Gadol. So they ripped the skin of his face out when he instead of just killing him, they took out the skin of his face that she will be able to keep it because she liked it. También está escrito que Rabbi Ismael, perdón, Cohen Gadol era muy hermoso, tenía un rostro muy hermoso, y que la hija del emperador romano estaba enamorada de él, y que cuando lo mataron, no solamente lo mataron, sino que arrancaron la piel de su rostro para que la hija de este emperador se pudiera quedar con este rostro. So it says in the Kina, it says, "Rasha poshet et tegia lemakom tefillin mitzvah bara, tza'ak tza'aka nizda'a za olam, eretz itporera." So it means that when the wicked soldier that was doing this wicked thing, that he was taking out the skin of the face of Rabbi Ishmael Cohen Gadol, he got to the place of the tefillin in the forehead, and just when he got to that point of the tefillin, so then Rabbi Ishmael was shouting one time, and from this shout that he made, it made the whole world to shiver, and like it was such a strong shout that it was almost like destroying the world. So when they were doing this to him, he was still alive, when they were ripping their skin? His skin? Yes. Entonces, para aclarar, cuando le estaban arrancando la piel de la cara, Rabbi Ismael seguía con vida. Entonces está escrito ahí que este malvado, este malvado soldado romano, cuando estaba haciendo este acto malvado de irle arrancando la piel, cuando llegó al punto de la frente, donde se pone el tefilín de la cabeza, cuando llegó a ese punto, Rabbi Ismael dio un grito tan fuerte que toda la tierra se estremeció, que pudo, el grito tenía el potencial de destruir la tierra. Then after Rabbi Ishmael Cohen Gadol, the next one was Rabbi Akiva. That we can speak about Rabbi Akiva for many days, because there's so many stories about him in the Gemara. That it says in the Gemara that he was in such a high level that Moshe Rabbeinu was jealous in him. He said, Moshe Rabbeinu said to Hashem, why you giving Torah to me? You should give it to Rabbi Akiva. He is greater than me. Bueno, y el tercero en morir fue Rabbi Akiva. Dice el rabino que podríamos tomarnos días hablando de Rabbi Akiva, tantas historias que hay sobre él en la Gemara. Y dice que Rabbi Akiva era tan grande su nivel que inclusive el mismo Moshe Rabbeinu estaba celoso de su nivel, y Moshe Rabbeinu mismo le dijo a Hashem que por qué le había dado la Torah a él y no a Rabbi Akiva. Rabbi Akiva tenía mayor mérito y mayor sabiduría que él para que le dieran la Torah a Rabbi Akiva y no a Moshe Rabbeinu. But the one thing that I will say about Rabbi Akiva, that he lived for 120 years, which is also, by the way, like Moshe Rabbeinu, 120 years. And these 120 years, he was, for 40 years, he was Am Haaretz. 40 years he was learning, and 40 years he was teaching. Entonces, una cosa quiere decir el rabino acerca de Rabbi Akiva, y es que él vivió 120 años, igual que Moshe Rabbeinu, y que su vida se dividió en tres, que fue 40 años fue un Am Haaretz, que lo podemos traducir con como ignorante, 40 años estuvo estudiando y 40 años estuvo enseñando. So when he got to the point of his death, it was the peak of his life. After there was so much that he went through, so many stories that he went through, and for him in that point,
the most important thing was teaching, and he was teaching Torah. And even though the Romans was making rules against teaching Torah, not to teach Torah publicly, but he was ignoring this, and he was teaching Torah to all the time. He was bringing his students all the time. People would come to him, and he would teach them Torah publicly. He was ignoring, even after the Romans was putting him in jail. In the jail, he was continuing to teach Torah to his students. Entonces explica el rabino que cuando lo mataron en el momento de la cumbre de la vida de Rabbi Akiva. En ese momento, durante ese periodo, él enseñaba Torah, traía alumnos nuevos, todo el tiempo, estaba muy activo en el mundo de la Torah, a tal grado de que incluso cuando los romanos lo encarcelaron, ahí mismo en la cárcel no dejó enseñar Torah. Estaba en la cumbre de su vida. So when his day came that they were about to kill him, so his students they knew that he had tremendous spiritual power, and he was able to say name of Kedusha, one of the holy names of the Kabbalah, and he was able to bring angels that will kill all of the Romans and get rid of them and get free. And they were trying to convince him to do this, but he said, no, it is not the right thing to do. I came to this world to do a certain tikkun, and this is my tikkun. Entonces era tan grande su nivel y sus alumnos estaban conscientes de ese nivel que cuando ya lo iban a matar a Rabbi Akiva, los alumnos le dijeron, Rabino, ¿por qué no hace con su sabiduría, pronuncia un nombre santo de la Kabbalah y hace que bajen ángeles y destruyan a los romanos y acaben con todo el imperio? Y Rabbi Akiva dijo, no es la acción, no es lo correcto para hacer, sino que yo vine para hacer un tikkun y lo tengo que cumplir. Yo vine a hacer una corrección y la tengo que cumplir. So we can take from all not only about Rabbi Akiva, all of those 10 great rabbis, but specifically from Rabbi Akiva, that we think about life, what is important for us, and we see for them, they understood that what is important is not me personally, my life. It's about the kingdom of Hashem, the revelation of the kingdom of Hashem, to bring closer the tikkun of the world. So if what Hashem wants to do for the tikkun of the world is to do something like this to someone, that's what Rabbi Akiva said. I was waiting for an opportunity like this to give my life for the sanctity of Hashem. That was his answer to his students. All my life I was waiting for this opportunity. Entonces el Rav Shepard recalca que era una cualidad que los 10 tenían, pero por el material que se tiene acerca de Rabbi Akiva es un ejemplo claro de él que la persona tiene que enfocarse no en sí misma, sino en el tikkun del mundo, en el tikkun por el cual vino, que es un tikkun que va a ayudar a un tikkun general, por así decirlo, de tal manera que el mismo Rabbi Akiva le dijo a sus alumnos, que de hecho sí les contestó, que él había esperado toda su vida para poder cumplir con su tikkun, que si era necesario o parte de ese tikkun que Hashem tomara su vida, no importaba, al final era como para un bien mejor, un bien más grande, un bien general. So because Rabbi Akiva was very, very publicly ignoring the decrees of the Romans and doing all of what he was doing was like for the public. So the Romans, they wanted to show off in the way that they killed him, like extra cruelty. So they ripped his skin with the combing his skin with the metal comb. I don't know how to say it better in English. Like ripping his skin off with metal nails. Entonces, como Rabbi Akiva desafiaba los decretos romanos en público, enseñaba Torah en público y todo lo hacía en público, asimismo cuando lo capturaron los romanos querían que su muerte fuera una muerte sádica, fuerte, pública. Entonces la manera en que empezaron a matarlo fue con unos peines de metal que tenían los pelos esos del peine eran de metal. Con eso le empezaron a rasgar la piel. And
it says that the last thing that he said was Shema Yisrael Hashem Elokeinu Hashem Echad. And in the next moment after he said Echad, his soul left his body, and there was a voice that came out from heaven that said, you are worthy, Rabbi Akiva, that your soul came out in one, for the oneness of Hashem, the unity of Hashem, and you are pure with all of the levels of purity with this. Entonces, al momento de morir, antes de morir, Rabbi Akiva dijo, Shema Israel, Hashem Elokeinu, Hashem Echad, y justo después murió. Al momento de morir salió, su alma dejó su cuerpo y salió una voz del cielo que decía, Rabbi Akiva, tienes el mérito de haber dejado tu cuerpo en la unidad, porque fue cuando dijo Ejad, que el alma dejó el cuerpo, y tuviste el mérito de eso, y eres puro entre todos los puros. Eres el puro en todos los niveles. The fourth rabbi is Rabbi Yehuda ben Baba, that he was killed also in a similar for a similar reason, for the decree that the Romans had, that the rabbis will not give down the inheritance, that they will not do smicha for new rabbis. El siguiente rabino fue Rabbi Yehuda ben Baba, que murió por causas similares. What did you say about the smicha, Rabbi? That one of the decrees of the Romans was that the Jewish people will not give smicha anymore. They wanted to stop the tradition. They stopped the smicha. So they made the decree not to do smicha. And because Rabbi Yehuda ben Baba was breaking this decree, so that was the reason they killed him. Entonces hubo un decreto del Imperio Romano que prohibieron que la tradición del pueblo judío de dar smijá, eso se refiere a ordenación rabínica, o sea, que un rabino haga rabino a su alumno. Entonces los romanos prohibieron eso, y Rabbi Yehuda ben Baba actuó en contra, y por esta razón lo mataron. So he was very old in this time, Rabbi Yehuda ben Baba, and he brought 5 students that were young rabbis to give them smicha. And he came between 2 cities that there was like less danger, less soldiers there, and he did the whole ceremony of smichat chachamim to pass on the tradition to the young rabbis. Entonces, Rabbi Yehuda ben Baba ya estaba muy anciano y tomó 5 alumnos, 5 rabinos más jóvenes. Los llevó a una ciudad donde no había tanta presencia militar del Imperio Romano, y ahí hizo la ceremonia en la que se hace la semija. Es una ceremonia en la que se pasa la tradición del rabino al alumno. So, but even though they were trying to hide it, the Romans, they heard about it. Obviously, everything from Hashem. The Romans heard about it, and they sent soldiers there. And Rabbi Yehuda ben Baba, he knew that he will not be able to run away. So, and he told the students, the young rabbi, he told them, don't worry about me. I did my job. You run away. You have to save yourself. And he stayed there. And it says that they stabbed him with 300 spears. Entonces, a pesar de que fue a hacer esta ceremonia a una ciudad con menos presencia militar, Hashem permitió que la noticia llegara a oídos de los romanos, y Rabbi Yehuda ben Baba sabía que él no iba ya a poder escapar, pero le dijo a sus 5 recién ordenados rabínicamente que huyeran, y que él ya había cumplido su parte, y a que los demás huyeran. Entonces dice el rabino que a él lo mataron lo apuñalaron 300 veces. So we will see that the last one of the 10 Harugei Malchut is actually one of those students that he was. So not all of them were able to run away. Anyhow, the Rabbi Yehuda ben Baba, he was killed before Shabbat. It was Friday afternoon before Shabbat,
and he was left there. No one was able to go there to bury him because of the Romans, and he was left there, and that was part of the decree. That again, the point that I want to emphasize is that as much as we see the severeness and the pain and the so much judgments that there was with those 10 rabbis, you have to understand that they themselves, they were the tzaddikim of the tzaddikim of the tzaddikim, not only of this generation, of all of the generations. So when they died in such terrible ways, it was taking out the so much decree of Am Israel. Entonces, el rabino dice que el último de los 10 rabinos que tradicionalmente se les conoce como los 10 mártires, fue uno de estos alumnos que mandó a huir al rabino, así que vemos que no todos huyeron, pero quiere decir que también cuando Rabbi Yehuda ben Baba murió en Erev Shabbat, en vísperas de Shabbat, y por esa causa y también por los romanos, su cuerpo fue dejado ahí, no lo pudieron enterrar. Entonces el rabino aquí quiere hacer un énfasis en que el punto principal para que nos quiere transmitir hoy es que a pesar de que todos estos decretos y todas estas muertes fueron terribles, crueles y fue tan malo, a nuestro parecer, ellos eran los tzadikim de los tzadikim de los tzadikim, eran gente muy santa, no solamente en su generación, sino que para todas las generaciones, y el tikún que ellos hicieron trajo bueno, no trajo, quitó realmente mucho de la cualidad de juicio que había y muchos decretos que había sobre Am Israel. So the next one is Rabbi Hanania ben Taradion, that he was famous, that he was a sofer, he was writing Sefer Torah. So, and he was also killed because he was also giving drashot publicly. He was teaching publicly, and okay. So when they killed him in burning. They burned him alive with the Sefer Torah. They put the Sefer Torah around him, and they burned him with the Sefer Torah. El siguiente rabino es Rabbi Hanina ben Tardia. Él era un sofer muy famoso y también lo mataron por enseñar Torah públicamente. Y el rabino recalca que cuando lo mataron quemándolo vivo y pusieron un Sefer Torah alrededor del rabino y lo prendieron en fuego a él y al Sefer. And it says that they were so cruel. They put sponges with water on his chest that he will live longer, that he will suffer more. Y decían que está escrito que eran tan crueles que ponían esponjas con agua en su pecho para que sobreviviera más y sufriera más. And it says that his students told him, "What do you see?" When he was in the fire, they asked him, "What do you see?" So he said, "I see the letters of the Sefer Torah flying in the air." Entonces, que mientras lo estaban quemando, mientras estaban en la hoguera, sus alumnos le preguntaron, rabino, ¿qué es lo que estás viendo? Y él les contestó que veía las letras del Sefer Torah volando, o sea, yéndose hacia arriba. And this is again those tzaddikim, even though their body was in such a great suffering, but what they were associating themselves with is the neshama, is the spiritual world. So for him, what was the major point was not about himself, the way that he's suffering. It was about the letters of the Sefer Torah. So it means that the letters of the Sefer Torah was flying in the air. It means that the sanctity of the kedusha of the Sefer Torah was connecting back to Hashem instead of this is something that the Romans were not able to destroy. Entonces, el rabino también recalca de nuevo que era tan grande el nivel de estos 10 mártires que ni siquiera estaban tan conectados con sus almas que no era ni siquiera tema de conversación, por decirlo así, el sufrimiento por el que estaban pasando, sino que como aquí en el ejemplo de Rabbi Hanina, él
vio estaba más enfocado en la parte espiritual, en lo que pasaba, y explica el rabino que las letras se estaban volando hacia arriba, estaban subiendo, era que veía cómo se están reconectando con Hashem otra vez, y era algo que los romanos no alcanzaban a ver, ni siquiera estaban conscientes de eso. The next one is Rabbi Yoshua Sofer, that we don't know much about him, but we know that he was in such a great level that he was able to argue with Rabbi Akiva. It says about him that he was arguing with Rabbi Akiva in the few points. So from there we know Rabbi Yoshua Sofer. Entonces, el otro rabino es Rabbi Yoshua Sofer. No sabemos mucho de él, pero lo que sí sabemos es que estaba en un nivel tan alto para argumentar con Rabbi Akiva, o sea, para tener un debate con Rabbi Akiva. So the way that they killed Rabbi Yoshua Sofer is that they throw him to the dogs, and the dogs ate him when he was alive. Entonces dice que la forma en que lo mataron fue que lo lanzaron a los perros y los perros se lo comieron mientras estaba vivo. And they didn't let anyone to bury the remains, and he was thrown out like this. And it says that there was a bat call, there was a voice from heaven that said after he died, said that he was whatever, all of the Torah he was applying. There was nothing of the Torah of Moshe Rabbeinu that he ignored. All the Torah he was applying. Entonces dice que bueno, se lo comieron los perros y sus restos no permitieron que los enterraran, ahí los dejaron, y que al momento que murió salió una voz del cielo que decía que él había aplicado toda la Torah, que no había una cosa que había dicho Moshe Rabbeinu que él no hubiera aplicado. The seventh one, there's a okay. If we go by the order of the Kina, so the next one is Rabbi Chutzpit Mutarguman. Okay, there is a certain part that we are missing in the Kina, because we know that there was 10 rabbis, 10 Asarat Rugei Malchut, but in the Kina it's actually speaking about 8. So I will, before I'm going to speak about Rabbi Chutzpit Mutarguman, I will go by the order of the rabbis. So it seems that we are missing those two parts in the Kina, but I'm going to speak about them anyhow. So the next one before Rabbi Chutzpit Mutarguman was Rabbi Elazar ben Dama. Okay. Entonces, el rabino dice que en la Kiná, ya sabemos que son 10 rabinos, pero al parecer solamente hablan de 8. Entonces, él va a hablar de los 8 en el orden que él sabe y va a hablar ahorita de what was the name? Well, the fifth. Someone is asking about who was the fifth one. The fifth one was Rabbi Hanina ben Tardion. El quinto era Rabbi Hanina ben Tardion. Okay, and we're going to talk about now the seventh. So I'm just saying I don't have much to say about him. That we don't have sources to know about him so much. But there was one of the great rabbis that from those 10 was Rabbi Elazar ben Dama. That he was the next one. Entonces el siguiente es Rabbi Elazar ben Dama, que no tenemos mucha información de él, pero él es el que sigue en la lista. In a different poetry that we have that is called El Ezkera, it says that he was killed in Erev Shavuot, and the way they killed him, that they tied him to a tail of a horse, and the horse was dragging him through the whole city until he died like this. Entonces en otro poema está escrito ahí que este rabino, la manera en que lo mataron fue que lo ataron a la cola de un caballo y el caballo galopó por la ciudad hasta que se murió. And there is in the Slichot, there is one of the Slichot that we say, Odcha Hashem ki anafta bi,
and we will mention his name of Ben Dama, that is him, is Rabbi Elazar Ben Dama. Entonces el rabino también explica que en la Selijot, en una de ellas, mencionamos Ben Dama, que hace referencia a este rabino. And it says that even though they put him into drag him with his horse, he wanted to have his tefillin on, and while they were dragging him with the horse, he was with the tefillin, and he was all the time keeping his focus with Hashem. Les dice que este rabino, a pesar de que lo arrastraron por las calles con el caballo, él quería tener los tefilín puestos y él estaba más preocupado en mantener el tefilín en su lugar y estar conectado con Hashem. The next one, the eighth one, is Rabbi Hanina ben Chanichai, that he was a friend of Rabbi Shimon Bar Yochai. El siguiente es Rabbi Hanina ben Hanijai, que era Yes. un amigo Rabbi Hanina ben Chanichai. Rabbi Hanina ben Hanijai, que era un amigo de Rabbi Shimon Bar Yochai. And he was also from the students of Rabbi Akiva. Y también era uno de los alumnos de Rabbi Akiva. And also about him, we don't have many sources about what exactly was he doing. But we know that he was part of the 10 Harugei Malchut. No tenemos muchas fuentes de qué fue lo que hizo o de su vida, pero sabemos que fue uno de los 10 mártires. The ninth one that we do have in the Kina of Arzel Lebanon is Rabbi Chutzpit Miturgeman. That Miturgeman means translator. So he was translating. I'm not sure exactly what was his like. I think that in their times, so it was probably or Roman or Aramite. Anyhow, that was his special quality about that he was able to translate very correctly. Entonces el siguiente rabino se llamaba Rabbi Chutzpit Miturgeman, que Turgeman significa el traductor. Entonces el rabino no está seguro de qué idioma traducía, pero tal vez de romano para arameo o arameo para romano, pero recalcan la calidad y la cualidad de su traducción. And it says that they stoned him to death. They stoned him until he died, and then they hanged him. That all the Jewish people will see and be scared from them. And afterwards they throw him to the garbage. They throw his body to the garbage. They didn't let him to bury him. Entonces la manera en que lo mataron fue que lo apedraron hasta que murió. Después de que murió, colgaron su cuerpo públicamente para que los judíos lo vieran y tuvieran miedo del Imperio Romano, y después ya no dejaron que lo enterraran y tiraron su cuerpo a la basura. So in the Kina of Arzel Lebanon, it says that he was so holy, Rabbi Chutzpit Miturgeman, that if there was a bird flying when he was speaking Torah, the bird would have get burned because there was so much strength, like fire, in his words of Torah. Y dice en una latina que era tanto su nivel y tanta de la santidad de este rabino de Chutzpit Miturgeman, que cuando estudiaba la Torah, si un pájaro pasaba arriba de su cabeza, se moría, que haya muerto el pájaro del poder y la fortaleza que tenían sus palabras de Torah. And the last one is Rabbi Elazar ben Shamua. That this is what I said, that he was a student of Rabbi Yehuda ben Baba. He was one of those that got the smicha from Rabbi Yehuda ben Baba. So they killed him basically like they killed his rabbi, like they killed Rabbi Yehuda ben Baba, that they stabbed him with the spears, the Roman soldiers. Entonces, what was his name? Rabbi Elazar ben Shamua. Entonces el décimo fue Rabbi Eleazar ben Shamua, que fue uno de los
5 rabinos que mencionamos que les habían dado la ordenación rabínica que mandaron que los mandó el rabino a huir, pero él no pudo escapar y lo mataron igual que a su rabino, lo acuchillaron, lo apuñalaron. So it says that they killed him in the Shabbat night, that he was doing Kiddush, and while he was doing Kiddush, they came there and he saw them, and he was not scared. He was continuing to say his Kiddush. He knew what's going to happen, but he wanted to continue to say the Kiddush. Está escrito que lo mataron en la noche de Shabbat mientras hacía Kiddush. Llegaron a la hora que él estaba haciendo Kiddush y dice que él no tuvo miedo y al contrario, que los vio y él siguió haciendo Kiddush. Se preocupó más por terminar el Kiddush a que lo mataran. And the Roman soldiers, they didn't let him to finish the Kiddush. While in the same time that he was saying the words of the Kiddush, they stabbed him with the swords and spears and they killed him. Y los romanos no permitieron que acabara de hacer el Kiddush y antes de que acabara lo apuñalaron con espadas y cualquier arma que traían ahí. So it says that the last words that he said when they killed him is Bara Elokim. That was his testimonial that in his death he was testifying on the creation that Hashem created the whole creation. Entonces dice el rabino que las últimas palabras que él dijo antes de morir fue Bara Elohim, que significa que Hashem creó. Y el rabino explica que eso significa que él murió siendo testigo de que Hashem es el creador de todo. O sea, que Hashem es el número uno, por así decirlo. And obviously, the same way that we see about those 10 great rabbis, the Aseret Harugei Malchut. So we see from here the examples of the cruelty of the Romans, that they were so cruel, and they wanted so much to put the fear in the hearts of the Jewish people. And we see that the strength of the leaders of the Jewish people that they gave over to their students was that it doesn't matter what, even in such extreme, severe cases like they had, the main thing is to keep our faith in Hashem, not to leave Hashem, and not to have any other thoughts besides Hashem. To stay focused on the unity of Hashem all the time. Entonces explica el rabino que aprendemos de estos 10 rabinos, de estos 10 grandes tzadikim, de estos 10 mártires, que de la crueldad primero del Imperio Romano, que utilizaban estos mecanismos de muerte para inculcar miedo en la población judía hacia el imperio, y que también debemos aprender que así como esto, a nuestro nivel claramente, pero así como estos 10 rabinos no tuvieron miedo, nunca se apartaron de Hashem, mantuvieron su emuná, su fe y su confianza en Hashem. Asimismo, nosotros, no importa qué situación enfrentemos, tenemos que mantenernos fuertes en Hashem. So we need to finish soon, but I just want to explain to make sure that there was the destruction of the first temple. It was done by Nebuchadnezzar, and then there was the exile of Babel, and then there was then after the exile of Babel, after they were there, the Ezra Sofer came and they built the second temple that was standing only for 70 years, and then afterwards the Romans, that we spoke now about the Romans, so they destroyed the second temple. Entonces el rabino dice que tenemos que terminar pronto, pero quiero dejar claro que el primer templo se destruyó por el rey Nabucodonosor. Después vino el exilio de Babilonia. Después de la mano de Ezra el escriba regresamos a construir el segundo templo hasta que lo destruyeron los romanos. So already between the first temple to the second temple, we have many descriptions in Chazal that it was
it was not the same. The first temple, there was all the revealed miracles that we spoke about. It was in the first temple. In the second temple, even though there was holiness, obviously, in the second temple, but it was not the same holiness. It was not the miracles were not so revealed, and actually they didn't have the holy hour. They didn't have their own kodesh inside of the kodesh kodeshim. Entonces, el rabino explica que ya la misma Gemara, los mismos rabinos hablan de las diferencias que hubo entre el primero y el segundo templo, que el segundo no tenía la misma santidad ni el mismo nivel de revelación de milagros que el primer templo, y que inclusive el segundo templo, perdón, no tenía el arca en el lugar santísimo. And we spoke in the beginning of the class about the reasons of the destruction of the first temple, that about the 3 severe sins. Chazal say that the reason of the destruction of the second temple was because of the sinat chinam and the lashon hara that was within the Jewish people in that generation. Pues ya hablamos de las razones por las cuales se destruyó el primer templo, y los sabios dicen que las razones por las cuales se destruyó el segundo templo fue por el odio gratuito y la shonara que había entre el pueblo. So obviously we can take a lot of points to work on from Tisha B'Av. But one of the most important points is that to be strong about not to have the sinat chinam, not to hate one another without reason, and even when we have reasons that we think that is a good enough reason to speak about someone, something negative. We have to really go over it and make sure that what we're saying is the right way, in the right manner, and for the right person, to the right. And there's so much to speak about in halachot lashon hara, but I'm not gonna do it now. But I'm saying that if somebody wants to take something on himself, that will be very, very beneficial for him and all the people around him and the whole world, to be careful about lashon hara and not to hate any Jew for no reason. Nos explica el rabino que podemos hablar de muchas cosas, que podemos aprender de todos estos hechos pasados, pero que con una cosa que quiere dejarnos es que aprendamos y entrevistemos el no odiar a ningún otro judío gratuitamente, y a pesar de que, o sea, sin razón, y a pesar de que tuviéramos una razón, en verdad no odiar a la persona, porque realmente llegar a una razón que te permita odiar es muy complicado. Entonces, de igual manera con la lashon hara, tener mucho cuidado. Podemos también, dijo el rabino, hablar muchas horas de las leyes de la lashon hara, pero dijo el rabino que si alguien quiere tomar sobre sí mismo la meta de cuidarse de la lashon hara, aparte de cuidarse de la lashon hara, no odiar a los judíos gratuitamente. Entonces, de esta manera, ayuda a la persona, ayuda a su contexto, y ayuda a todo el mundo el tomar sobre sí mismo estas metas, por así decirlo. And by the way, I think that we have on the website King David Kabbalah, I think that we have like a free version of the short version of halachot lashon hara. I know that we have it in English. I think that maybe we have it also in Spanish. It's like one page of summary of all of the halachot of lashon hara. So to take this and to know it by heart is very, very important for everybody. Entonces el rabino dice que en su página web no está 100% seguro si en español, pero sí está seguro que en inglés hay un compendio de las leyes de lashon hara. Entonces, que es muy importante que la gente esté informada, esté al corriente de todas estas leyes para no caer en estas averos.
And the last point that I want to explain is that even though there was so many years, almost 2,000 years from the destruction of the Second Temple, we are still in that exile of the it's called Galut Edom. Edom is, it says that Edom is Romi. The Romans is the descendants of Edom, of Esav, and all of the majority of the Jewish people today is in the what is called the Western world, which is basically descendants of that culture of Rome. So we are still in that exile of Rome, even though we have Eretz Israel and Baruch Hashem, I'm sitting here in Har Zion, but the majority of Am Israel is not here, unfortunately. Entonces, explica el rabino que hoy en día, a pesar de que ya pasaron un poco más de 2000 años de que se destruyó el segundo templo, seguimos en el exilio de Edom, así le conocen los sabios, que Edom, que era descendiente de Esav, y que se identifica a Edom con Roma. Entonces, culturalmente, todo el mundo occidental, que es de donde surge la cultura hoy en día, es heredada de los romanos. Entonces dice el rabino que a pesar de que algunos judíos ya tienen la oportunidad de vivir en Eretz Israel, no, la mayoría no estamos allá, entonces seguimos en ese exilio. So you have to know, everybody have to know that the place of Am Israel is in Eretz Israel. So even though there is many Jews living in all kinds of places all over the world, and many people will have all kinds of reasons why they are comfortable and why it's good for them to be there. But the real place of Am Israel is in Eretz Israel, and the exile is everything is also physical and also spiritual. From the physical, we learn about the spiritual. So like we see that the majority of Am Israel is within the exile outside of Eretz Israel. So also within the spiritual aspect of our being, we are, the majority of our being is not in the right place. We are not connected to the right place. Entonces explica el rabino que la tierra de Israel es el lugar para el pueblo de Israel, que vemos que todo el pueblo ahorita está disperso en todos los rincones del mundo, por todas partes, pero que la tierra de Israel es el lugar para el pueblo de Israel y que la gente no tiene que sentirse cómoda en los lugares en los que están, inventar excusas, pero que al final también aprendemos de lo físico, se aprende lo espiritual. Pues así como la gente físicamente está desconectada de la tierra de Israel, así también vemos que espiritualmente el pueblo está desconectado de la fuente. So all the restrictions that we have in Tisha B'Av of not to wash, not to eat, all of those different things is causing us to be very, very not comfortable. And we have to learn that this is an opportunity for us to have a revelation of where our spiritual being is. That the same way that our physical body is not comfortable in Tisha B'Av, our neshama is not comfortable all year long. And this is a point of revelation to have this connection, that to bring the connection of our spiritual being to the physical. Entonces explica el rabino que tenemos que aprovechar este día de Tisha B'Av, en donde el cuerpo no está cómodo, no nos podemos sentar en una silla cómoda, no podemos sentar en el suelo, no comemos. Entonces así como el cuerpo se siente incómodo, hay que aprovechar esa oportunidad de que también ver que el alma no está cómoda, no nada más este día, sino todo el año, porque no está en donde tiene que estar, no está conectada con la fuente que tiene que estar. Pues aprovechar esta oportunidad de entender que así como nuestro cuerpo no está cómodo este día, así el alma no lo está en todo el año, y aprovechar para poder enfocarnos a volver a conectarnos con lo esencial, con la fuente que tenemos que estar conectados. So when we will Bezrat Hashem do the full tikkun
and make the connection of the physical and the spiritual. So that will be the building of Bet HaMikdash. That we want to have the revelation that of the kingdom of Hashem that will come down all the levels, all the dimensions until the physical, that it will be revealed within the physical. So this is the point of Bet HaMikdash. So in the same way that we feel the not being comfortable in the physical in Tisha B'Av, this is the same, the opposite direction in the time of the redemption, that everything comes to its place, everything comes to its completion. So this is the meaning. Okay, first translate this. Entonces el rabino explica que cuando hagamos el tikkun completo, ahí es cuando empieza la época del Bet HaMikdash, por así decirlo, la reconstrucción del Bet HaMikdash. Entonces nos tenemos que enfocar en conectar con la fuente espiritual, en aprovechar este día y conectar, que ahorita va a explicar más a fondo, pero el rabino comentaba que el orden ahorita pues vemos lo físico y después tratamos de conectar con lo espiritual, pero que en los tiempos futuros va a ser al revés, o sea, todo va a quedar en su lugar, todo va a caer donde tiene que estar. Y ahorita iba a andar un poquito más en eso el rabino. So this is the meaning of the statement of Chazal, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. וכל שאינו מתאבל לירושלים אינו זוכה ורואה בשמחתה. Whoever is mourning for the destruction of Yerushalayim, he see the rejoice of Yerushalayim. And whoever doesn't mourn for the destruction of Yerushalayim doesn't have the privilege to see the rebuilding of Yerushalayim. And this is the reason, because when we are doing the mourning, when we are doing we're feeling the pain, that we are missing that comfortability of the physical. We're missing that revelation within the physical. When we feel that pain, so we're making the connection between the spiritual and the physical. And then in the time of the redemption, which is the redemption that comes from the spiritual, we have also the connection that it will be coming into to our physical. And vice versa. Whoever is ignoring, he doesn't want to relate, he doesn't want to connect to the pain, so he doesn't making this connection from his spiritual being to the physical. So also in the time of the redemption, he will miss that connection. So the redemption that will come in the spiritual will not come into his physical. Entonces explica el rabino que lo que quiso decir los sabios de bendita memoria cuando dijeron: todo aquel que llora por la destrucción de Jerusalén va a tener el mérito de verla reconstruida en su alegría, y todo aquel que no va a tener el mérito de verla reconstruida en su alegría. Explica el rabino que así como ahorita, si la persona se llega a conectar primero físicamente con el hecho de que Jerusalén no está, con el hecho de que el Bet HaMikdash no está, toma esa parte física y hace una conexión espiritual y genera ese link, esa conexión entre los dos. Sin embargo, no sin embargo. Entonces, cuando sea la redención, va a pasar al revés. Va a haber primero una revelación, como por decirlo así, espiritual. Entonces, como nosotros, bueno, la persona ya hizo el tikkun de hacer la conexión entre lo material y lo espiritual, asimismo va a tener el mérito de bajar esa revelación espiritual en esos tiempos y ponerla en el lugar físico. Pero si ahorita no lo logra y la persona es indiferente y no se logra conectar con el llanto por la destrucción de Jerusalén y el templo, entonces así mismo tampoco va a tener el mérito de hacer esa conexión en el futuro y no va a entender ni la parte espiritual y no va ni siquiera a sentir la parte física. Okay. So this is enough for this class. I can answer only questions that are related with Tisha B'Av. So if somebody have a question about Tisha B'Av, so you can ask. Entonces ya con esto da por terminada la clase del rabino y da espacio para preguntas, pero con la condición de que solamente pueden ser preguntas relacionadas con Tisha B'Av, porque él ahorita, como él ya está en Tisha B'Av, no tiene permitido estudiar. Si alguien tiene pregunta, la puede escribir en el chat o puede prender el micrófono y decirle y yo traduzco.
No questions? It seems that no for today. Sí, yo tengo una. Yes, one question. Buenas. ¿Quién habla? Maticiajo, de Colombia. Ajá. Yo quisiera hacer una pregunta referente si ese Mesirut Nefesh que tenían esos rabinos, no hay ninguna persona en especial ahorita en la actualidad o en nuestra generación que pueda tener ese nivel de entrega. So he's asking Rabbi that no sé si me escucha. Rabbi, do you hear me? Ya traduje. I have here Binyamin that he was trying to give me the translation. Eu think there's anybody at that level. Ya tradujiste tú ya. Ya pude. So okay, so the if we have the possibility of having the same level of the previous generations, this is a very, very tough question. It's a very tough question. Generally, the answer is no. Okay, every generation have a different level generally, and the same person, for example, whoever was like, let's say that we had Rabbi Akiva in our generation, so he will be in the level of the leaders of our generation. Yeah, in the generation of Rabbi Akiva, the leaders was in that level. In our generation, it is not the same level, but we are the way that we have to look at it, and also the way that Hashem is looking at it, according to what the sages are telling us, is that every generation have its levels. The tzaddikim of the generation is according to the level of the generation. There is exceptions, but it's not as strong as to have someone in our generation like in the generation of Rabbi Akiva. For example, the Vilna Gaon, he was exception in his generation, that he was considered to be like one of the previous generations, so the Gaonim. So that's why they called him Gaon. That he was relating to like few generations before him, but not from our generation to the generation of the Tanaim. It is such a big jump. So as far as I know, it's not possible. But when Mashiach comes and Beit HaMikdash will be built, maybe all the level of our spirituality will go up so much that maybe the answer will be yes. Right now, in the reality that we know, the answer is no. Entonces, la respuesta a la pregunta, Matillahu, es que es una pregunta muy complicada de responder, pero que generalmente la respuesta es no. Cada generación tiene su propio nivel y conforme van pasando las generaciones va disminuyendo ese nivel espiritual. Y explicaba el rabino que incluso que hubiera un Rabbi Akiva en nuestra generación, sería un Rabbi Akiva acorde al nivel de la generación. Entonces, regularmente hay tzadikim, hay gente que tiene ese Mesirut Nefesh de acuerdo a la generación en la que está. Sin embargo, que es muy complicado que haya alguien que tenga niveles de generaciones anteriores, que él está consciente de uno que ese era el Gaón de Vilna, que él era el nivel de una generación anterior a él, que era el de los Gaonim, por eso le dicen el Gaón, pero que realmente tener a alguien del nivel de generaciones anteriores y aún más que sea del nivel de los Tanaim, no lo cree posible, pero que cuando venga Mashiach y se reconstruya el templo, entonces posiblemente ahí estemos en el mismo nivel de antes o inclusive en niveles más altos, pero que por ahora no lo ve posible. We have a question in the chat. Maybe Benjamin is telling you that, or the question is... Dilo. No, dile tú, por favor. We watched last event of before Tisha B'Av. We watched the event before Tisha B'Av, last event in Jewish tradition before Tisha B'Av.
I don't really understand the question. So please to be short. She's asking like kind of like what was the celebration before Tisha B'Av? Last event, which was 3 weeks ago. Last Tzum. Which was, El que escribió la pregunta de cuál era la celebración anterior del 9 de Av se refiere a en el calendario o sea, qué hay antes, el ayuno de antes o no está bien, no entendemos la pregunta. What was 3 weeks ago? Last The Yud-Zayin B'Tammuz? The question is about Yud-Zayin B'Tammuz? Yeah, that's basically I really don't know. Pregunta el rabino que si Yeshaya David que si la pregunta es acerca del 17 de Tamuz o a qué se refiere la pregunta. I think that's it. Okay. It's kind of a bit of that. Okay, I think that basically Okay. we will call it the end of the class. Bezrat Hashem, we will have Bsorot Tovot to tell everybody, and we're waiting for the good news that somebody will say that we can come to Bet HaMikdash and sit together. So, Bezrat Hashem, everybody are welcome. I have space on my roof. You're welcome to come, and Bezrat Hashem will eat together with from the leftovers of the sacrifices of the Shlamim. Bezrat Hashem soon. Entonces el rabino se despide y dice que espera que recibamos buenas noticias y que nos espera en su casa, en el techo de su casa, para poder comer de las obras de los sacrificios de la Shlamim y que espera que todos recibamos buenas noticias pronto. Rabbi, someone posted one question. Do you want to answer it or later? Okay. Yes. She's asking why the Tisha B'Av Tzom is very similar to the Kippur one, Yom Kippur. Yes. Okay. The basically the Yom Kippur is the highest elevation that we have in the year, and for this elevation, so we are acting like angels. They don't have the physical needs. In Tisha B'Av, it is quite the opposite. That the spiritual level is like the bottom, the lowest, and we are not capable to make this connection of the physical and the spiritual, and we have to work on that to do this tikkun. So it is similar, but exactly in the other direction. It is like the other side of the same thing. Entonces preguntó Juliana, Rabino, quisiera saber por qué el ayuno 9 de Av se parece al de Kippur, y contestó el Rabino que el día de Kippur es el día más elevado y ayunamos y tenemos todas esas leyes porque nos asemejamos a los ángeles por el nivel espiritual de conexión que hay. Sin embargo, en el 9 de Av hacemos lo mismo, pero no por la razón de que hay una conexión espiritual más grande, sino por todo lo contrario, de que no hay forma de conexión, estamos en un nivel tan bajo por lo mismo que han pasado en todas esas desgracias. Entonces apelamos al mismo sistema de anularnos a nosotros mismos, por así decirlo, para poder crear algún tipo de conexión. Entonces es como la misma acción, pero de diferentes, de ángulos opuestos. Uno es por la gran elevación espiritual que el mismo día trae y otro es por la no tan grande elevación que el día trae. Maybe I will just finish with another point. It says that one of the reasons that after midday of Tisha B'Av we are not sitting on the floor and we get some comfort is because that it says that the Neshama of Mashiach is born in Tisha B'Av afternoon. So I want to say a couple of words to explain this. Entonces el rabino quiere agregar un punto más y dice que la ley dice que después de mediodía en Tisha B'Av uno ya no tiene que sentarse en el suelo, ya se puede sentar normal en un lugar cómodo. Y la razón de esto es porque está escrito que el alma del Mashiach nace en la tarde de Tisha B'Av. So first of all, obviously we understand that the Neshama of Mashiach is something very, very high. The revelation of such a high neshama
it needs to be in very, very special circumstances that it will happen. So this is like, from there we see the potential of Tisha B'Av, that we say that in the future it will turn to be a day of celebration. So the fact that we have this, the comfort from the potential of this revelation, Neshama of Mashiach, for us it is a point of understanding that within the peak of the destruction, this is also a place that Hashem is revealing His love to Am Yisrael. Entonces explica el rabino que debido a la grandeza y el nivel de elevación del alma de Mashiach, tiene que también haber nacido en una circunstancia especial. Entonces, por esa misma razón aprendemos del potencial que tiene este día, y que sabemos que después no va a ser un día de llanto, sino va a ser un día de celebración. Va a ser un día de celebración, y que de ahí, perdón, es que se me fue. I just lost it, Rabbi. It would be a day of celebration. The celebration that is going to be in the Tisha B'Av is the celebration of the revelation. So even though we don't have this revelation right now, but we are already receiving comfort from that we see that within that peak of the pain that we have for the destruction, this is the place that Hashem is showing us the love. So, yeah? Yeah. Entonces, va a ser la celebración de la revelación, y que asimismo, cuando estamos en la cumbre de la destrucción, como estaba uno en Tisha B'Av, de esa misma cumbre de destrucción, Hashem manda la salvación, y de ahí vemos que, así como en el pasado teníamos el potencial para traer la redención, y fue al revés, ahora hoy estamos en el potencial de toda la destrucción, y Hashem va a traer la redención en ese mismo sistema. So we can see example for this very clearly when somebody have someone that he loves, a relative, one of the parents, husband, wife, whatever, and so many times we are used to someone and we don't have the revelation of our love to him. But if something will happen, God forbid, to this person so all of a sudden we will feel, what happened to this person? I love this person so much, because when in the point of the breaking point, that there's something happens. So this is also a point of revelation of the love, of the intimacy. So within that time of the destruction, and Am Yisrael went to exile. So that was also point of revelation of the love of of Hashem to Am Yisrael, and the love of Am Yisrael to Hashem, with all what happened there. And the fact that we see that the result of that is that day is the birth of the Neshama of Mashiach, which is basically the redemption. So the exile and the redemption is basically two parts that are coming together in Tisha B'Av. Pues explica el rabino que se asemeja a cuando una persona ama mucho a otra persona, a un familiar o algo. Pues cuando está cerca de esa persona no hay mucho espacio para revelar ese amor. Sí, claro que hay acciones de amor y todo, pero realmente no como decimos en México, uno no sabe lo que tiene hasta que lo pierde. Entonces, cuando la persona se va, entonces la persona dice, ¿y qué pasó? ¿Dónde está? Y empieza a sufrir y se da cuenta del gran amor que había y de la relación que había. Así mismo, cuando se destruyó el templo, se supone que tendríamos que darnos cuenta de lo que perdimos y anhelar recuperar esa conexión. Entonces, Tisha B'Av, y por eso es el día en el que nace el alma del Mashiach, funge como la conexión del exilio con la redención. Las dos se unen en el punto de Tisha B'Av. Toda Rabbi Yehuda for the hard work that you're doing to this translation. I appreciate it very much. I know that it's not easy, and you're doing a good job. Oh Hashem. Hashem will bless you. Thank you. Amén, amén. Okay. Entonces el rabino se despide y agradece a todos por estar acá.
Bezrat Hashem, whoever wants to have easy fast will have easy fast. The main thing is not easy or not easy. The main thing is to get the potential of the fast and to apply all of those principles into our life, Bezrat Hashem. Pues el rabino desea que quiera tener un ayuno fácil, que lo tenga, y el que no, pues no, pero que el punto no es tener un ayuno fácil o un ayuno difícil, sino agarrar las características especiales del día y poder conectar con lo que uno debe conectar. Thank you, Rabbi. Chazak u'baruch. There is all kinds of links that my wife was sharing on the chat. So it is for the benefit of whoever wants to take the benefit of that. Bezrat Hashem. Entonces el rabino dice que la Rebechin está compartiendo en el chat unos links para que tomen beneficio de esos. Ahorita está viendo ahí el libro de Eija, de Lamentaciones. También hay un link, hay una clase de Zoom, es para una clase en América, en el continente americano, el jueves en la noche. No es una que viene después de esta, sino hasta mañana después de que termine el ayuno. להתראות, לילה טוב, בעזרת השם טובות. אמן, גם לך, תודה רבה. להתראות, תודה רבה. Gracias, ayuda. De nada, rabino, hasta luego. Tengan ayuno fácil todos. Amén. No, y yo quisiera comentar ahí de que en realidad el servicio que ¿Quién está hablando? Se perdió. Bueno, hasta luego.